N-nyɛ o. O ni doya la. Karimiya na. Ti niŋla leei ti ku zaŋ ti chaŋ. A mi a ba ni doli shɛm. A ba niŋgbuna maa muɣisi pam. Ka daa o na bi kpaŋ. O na bi kpaŋ. Nyin gba lee bi nya. Gafara. Gafara. Amaraba. Waya. Akushi. Gaisuwa. Na gaisuwa. Na kuma bɛ Na dili. Afandi maa na niŋ ma nyaɣisim gba. A bi nya ti na doli shɛm. Lala n-ku bala maa. A mi ni kpɛna ŋɔ maa, di niŋ nyaɣisim ka ti lee fabili ti Naawuni. Lala n-nyɛ. Dama ti bi mi dabili ni so. Naawuni n-ti ti faako. Naawuni mi yɛli. Na ka shiri pahala ko ti suhuri min Duuma Allah. Din kana shɛm maa, zaŋ bihi ŋɔ tahi ma school. Tɔ. Ka n lee yiɣisi niŋ bindirigu ti dada. Tɔ. Simiya ka ti chaŋ. Tɔ, n zaŋ ba tahi ka kana. Tɔ, naa ni lafiya. Tɔ, bye bye. Inspector. Inspector! A nyɛ sana. A mi ni nyɛ saan so maa? O nyɛla saan tiŋ bia. A wum ni sɔŋ maa pɔhim sa ʒɛmi piligi bɛ shikuru maa chamsinima maa ya. Man zaŋla m bia maa chaŋ ka labisi o kulisi yiŋa. Shikuru kani. Sista m paɣaya pam naa n deei suhu dama a ni zaŋ ba labi to n naa m paɣaya. Abang. An baŋ ŋɔ maa viɛli pam. A daa tɛhimi ni a kuma. Di pa mani n-ku so, dɔɣi maa yɛn ku tooi kuma. Di yi pa mani n-ku a, nyɛ ŋɔ a ku tooi ku ma. Man ŋmanila saambɔŋ inspector. A ti ma kukoli zaɣ yiŋga ni ti a kukoli ayi. To a yɛn kpɛm ŋɔ maa na n kamina ni n ti bɔhi biɛri. A nyɛla ninvuɣ so ŋun zani soli ni n-taɣiri n vuhim. Kaman mi di nir n-ka dunia yaaŋa zuɣu, ka yɛn vuhiri duh o, ka o lan mali vuhim dunia yaaŋa zuɣu. Di zuɣu ka man kana kpɛŋŋɔ ni n ti yɔɣi di samli. Yɛn kamina ni n ti gbaagi a vuhim, ka a bi lahi vuhi. Dama silimiinsi yi yɛli. Who tries to kill me dies first. Ya ŋun ti buɣisi ni o ku ma, to n daŋ ma kpibu. A buɣisiya ni a ku ma, to a ni daŋ n tooni. N kamina ni n ti di a mini a daŋ zaa nyɛvili. Yɛn naala a daŋ zaa biri a. Pɔi ka bɛ gba ti naan yiɣisi na ni bɛ yɛli ni bɛ ni bɔhi bia. N-haba dim suɣulo, dim suɣulo. A ni nya o maa bari m-bala di n suhuri mi. N di ku o, o nyɛla bara ka a mal o diri wahala, ka o pa taali ni zonya nambɔɣu. Paɣiya. N di yɛn ku o mi piligu bɔi ka naan ku a. To amaa nyin ka yɛn daŋ ku pumpɔŋɔ, ka yi lee chaŋ ti vuhi. Inspector. Bah. ka dɔri bihi nyɛ ni zahim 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 ŋun ti nyɛ doro maa ka dɔri bihi pahi doro ŋɔ maa di gbaala o zuɣu kuri ŋɔ maa n-chani hali nti gbaagi o suhu di kuli gbubila o suhu maa kirikirikirikiri. Lala doro mi yi ti gbaai nira, di bɔrimi ni ti di bali m-bo liɣiri di pa shɛli ka o yɛri li zali domin ni yɛla maa shee ti lɛbimi bee ti shee ti dila baliŋ domin ni yɛli maa lala doro maa di kuli zami shee ka bi kuli niŋ o la operation ninkɔb ka neei ka pala zaŋ chaŋ kamani 48 hours n yɛri ba 2 days yɛ daba ayi Naawuni zuɣu ka ti yi binyɛrili maa kpɛri o tiɛta dabiɛm bala maa amaa nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn tari. Ka operation maa niŋ maa maa mi ti niŋdi operation doro kam malila di shɛriti di suhi mini di binyahari to zuɣu lala doro ŋɔ maa n tiɛha ti ni kuli niŋ operation maa din tooi n di aligi paai kamani 200 old Ghana cedis n yɛrila 20,000 new Ghana cedis. To di zuɣu n dila paɣa saha lan kani amaa maa ka ni kuli yɛra maa zaŋ chaŋ kamani 48 hours Wuŋpuŋɔ nyɛ bɛ to di zuɣu lɛbigi maa a bi nya ti kuli ʒiya ka niriba kpata sabigi maa yaɣa. Ashibiti ŋɔ maa lala case maa ni be shɛm maa health insurance bi gbaagi o mi. To di zuɣu ni zaŋ o kpe ni nti niŋ o lala operation maa, ban nyɛ sani maa ʒii a gba ni yɛra maa lɛbigi maa, a yi bi lɛbigi maa kuli nyɛla within 48 hours amaa maa nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn kɔŋ o lɛbigi. Di zuɣu binshɛɣu din beni maa. Zuŋɔ ku paai kaman 5 good years. Naawuni ni ʒini n ka lala doro. Ah! Wummi ti tila ni bi shɛli, wummi ti ŋun yɛn sɔŋ ti ya. N Duuma suhura, nyini n-nyɛ ŋun nam ti, ya nyami ti nintam ti ti. Oi, ka bala niŋ lala. Oi, bɛ kuhim maa. Oi, bipuɣimbila jɛlli ŋɔ, ka wula ka bɛ kpalim kuri bipuɣinsi ŋɔ shɛm ŋɔ? Ka bɔ a lobo yɛtɔɣa m-bala? Oi, nampɔɣu! Oi, ban kuri ba ŋɔ naan ni vihi bɛ gbuna. Oi, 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 gaafara. Abiba. Ami omi. Ŋɔ ba ami omi. N da pali m-bala. Wayo. Bɛ kɔrigi mi maa. Bɛ kɔrigi mi. Inspector, bɛ kɔrigi social forest. Forest. Din chɛ ka n laɣim ya ŋɔ maa, n nyami ka di nyɛla yi ni tum tuma maa shɛm maa, yi tum li viɛnyɛliŋga pam. Dama Yi kpaŋ yi maŋa yi la pɔi ni yɛli ni o bɔri bipuɣimbila so maa, yi nya o tiŋa ka n zaŋ mali o ka di deei. Di zuɣu ka m bɔri ya ni n ti yɛli ya ka yi baŋ ni yi la pɔi yuuni kam puli ni lala bipuɣiŋga ka ti yɛn bɔra m-mali maani yi la pɔi. Yi la pɔi bɔrila bipuɣimbila so ŋun bi paai yuun pishi, ŋun yaɣi yuun pinaanu n-zaŋ hali ni yuun pishi yinka, ŋun ka yi la pɔi bɔra ni ti zaŋ maan o. Di zuɣu kpaŋ yi maŋa di lɛbila tuuni kam tuma n-zaŋ ti zaɣ yino kam yuuni kam puli ni n yɛn mi li mi zali ka yi bo bipuɣimbil so ŋun bi paai yuun pishi maa ka ti zaŋ mali yila pɔi. Di zuɣu ŋɔ maa ŋuna di chaŋ ya viɛnyɛliŋga di diya yin zaŋ bipuɣimbila so maa ila pɔi di ya ila pɔi ila vandala ila kutila yo Ka bia ti tuma shɛm. Mustapha. A ni chaŋ maa yaa, chaŋ bɔha, a ni chaŋ maa wula ka a lee nyɛ o kpibu maa? Di lan nyɛla doro n-lab o luhi bee ninsaligu bee o ku kpimi? Bɛ kɔrigimi n-nyɛ li. Eh, bɛ nyɛla wula? Bɛ kɔrigimi. Wa! Kpibu maa bee o ti kpimi o shɛm o? Kai! To nyɛma, di di viɛli ka maŋmaŋ chaŋla nimaani ti ku nyɛ ŋun ku ŋmani ŋun tum lala tuuni maa. Nyɛma, ka n ku ku o ka bɛ zaŋ o paai bia maa zuɣu chaŋ ti sɔɣi. Bɛ paai soli ka ti bɛ ti puuni. N kɔhi ni paai nimaani ni baŋ lala nima o ni bɔri binshɛɣu because o bi yihiri binshɛɣu o bi kɔrigi o sɔŋ lahi ŋmaligi ka n kɔli police maa ka bɛ kana n-ti li lililili bɛ waɣila sani kɔrigi maa gbunni ka bɛ zaŋ ti sɔŋ ŋɔ shɛli. N ti gbala nira bɛ ti be ti puuni kam ka ti yɛn niŋ m baŋ ban tum lala tuma maa doo ti gbahi Naawuni gaafara bɛ ku tooi kuri ti bihi yiriŋ laa kai ka saha mi ti yɛn di mi kpɛla nima ni ti ni ti ko bani biɛsi gana taba bɛ ku ti bi baŋ lala tuun shɛli bɛ ni tum ti yɛŋɔ maa biɛhi ni ŋun bɔŋɔ biɛhi ni ŋun bɔŋɔ wula ka ti paai ti ni dapara N sa ku dɔɣi bia eh n ti wahala wu wusi bia o lala hali ka o ti saɣi bukaata ka maali laasabu ni bia o yɛn ti kpuɣi o bahi n zuɣu ka ti dini maa kpibu ka ti nyɛla ŋun kpibu ka o kpira nyɛma ban ku saba o ban ku sabi naa maa. Naawuni gafara ni Naawuni ʒila ni maa gbuni ti gbala ni maa o ni bɔri ni bia so ka ti bia o to ban chani shɛli yɛŋ maa ni chani ban chani maa. Yɛtɔɣa bɔ m-bala Dama Mustapha tim dundɔŋ ni maa ŋuna bɛ n-ti pahi paɣaba maa suɣulo dama bɛ kuhimi hali bɔbi ma di nyɛ a bi yɛli ka ti ni yina ti ʒi kpe bɛ ti pahi ba suɣulo maa ŋuna. Wula alaafee ka a mini kpɛma maa na? Alaafee ka n kana maa. Yɛltɔɣa muɣisiri din paai ma ka n yi yɛli chɛ ka n kana ti paagi a ka a lee yu di mini sɔŋ ma. M ma ka alaafee. Tinzuɣu chaŋ ashibiti ka bɛ ti zaya ni dɔkitanima ti yɛn ni shee n-bo 200 million na before ka bɛ naan yi li. Di mi nyɛla operation ka bɛ yɛn niŋ. Dokta maa yɛn mi zali ma la zuŋɔ zaŋ chaŋ Ghana mi bi nyɛla alaɣimu maa ni kom n-nyɛ li. N toya ka ni ti paagi a n nya shɛli n ni zaŋ chaŋ ti tiba ka lan vari. Kaman ala ka a yɛli o? To, ya maa mi n bi naan nyɛ kaman 5,000 Ghana cedis. A kura maa n yɛlila 15 million. N naan na zaŋ chaŋ ti tiba. 5,000 Ghana cedis. To, a ni yɛli maa 5,000 Ghana cedis ka mi ti ni ʒiya ŋɔ liɣiri yɛltɔɣa niŋ tom pam ŋɔ. Liɣiri tuya ka a yɛn dili ka dili ni di soli. A mi a gba a yɛltɔɣa maa zuɣu liɣiri bi diri by heart. Abba, ti ma di soli ka n kana ti ya pahi ma ni yaa. Ai, man bi yɛli yɛn kuli daa liɣiri maa ŋun beni but di tuya ni understand shɛli di tuya ni understand ka niŋ yaa sunsuuni maa ni ma mi. A ni ʒiya ŋɔ ni lihiri a maa ka yuuni a zooya di tu ni a chɛ ka di kum ka naan ti a 5000 maa Ti mi kumla wula ma understand kumbu maa ba ma di nyɛla ya ŋɔ niŋ program yila nim ka di chibira ka sokam mi bi a yɛla n ku mi ni di ku nyaŋ a ni nyɛli tima n suhilo m bala n daani. Di yɛli ka di kum maa yaa. Yaa chaŋ n dɔna. Laa yɛtɔɣa ka yɛra maa. Haba ti. Mani. To a mi ku saɣiya. Haba ti. Ka a chɛma. Haba, a tabila mana ti ni daa be shɛm school. Haba. Ŋɔ ka Safili yɛtɔɣa nyɛ yaa. Maama ka a yɛn faai bahi. Zuɣu a saɣi ka taali shɛli ni taali maa. Ti, Haba din suhuri ku yuli ku yuli yɛtɔɣa maa ni n kpalim daama din suhuri. A n ŋɔya bɔnzali, a chaŋ bɔnzali ni a deei laɣipaŋ la gba, a yɛn zaŋla binshɛɣu zali ka deei li. Di zuɣu loori bi tiri yoli lala. Mani zuɣu ka n yɛla maa, di chaɣ n yɛli ka di wum ma. Ni dee ni saɣi, fine, ni ka a mi ku saɣi bɛ ni ŋma maa ŋmabu. Patali, di wumna. Amaa bia ŋɔ yaa zuŋɔ din mi mili shɛli ka a ka a ti bɔri 15 million kamani di kpuɣili ti a ni a zaŋ ŋmaligi la a shikuru zaa kaman daa puli spayira kaman kuri biɛni ka mɔna hali mɔna je ka chɛ a siliim luŋ ŋɔ ka ka a je ni di kum ka a ni man program ka program maa gba bi niŋ easy o 15 million dirila laa shi Africa. Bɛ ni pumpɔŋɔ ti classmate maa ti o pa nyɛla a lan chaŋ ti yuuni o ka chɛ o naan sɔŋ. Kausada, a ni believe ni n chaŋla ni ku yi ashibiti maa ni tii sani ka n chaŋ ka tii ti yɛli ma shee n zaŋ li ti o pɔya ka o naan ti ma. Ti n yɛla lala maa. Naa na ku sɔŋdi o shikuru sɔŋdi shɛli maa. Ti niŋla ŋun niŋ gutulunsi gutuli maŋli n-nyɛ ti. Mani ʒiɛm ŋɔ maa bilim mi kpalim shɛm maa. Dama a yɛli ma ni zaŋ chaŋ zaa ni ti nyɛ laɣiri maa yɛn kɔŋ la ma. M-bɔŋɔ ma maa yɛn bi zaa ka. Kila dim suhuyubu, dim suhuyubu. Kila. Naawuni yi laɣiri maa puuni ti zaa. Dama naŋgbani di mali noli niŋ shɛm n naan niŋ. Daa ka yɛli o pa ka dama ti ni daa be o daa sɔŋdi mi pam. Ikima ba lɔn ma dundɔŋ ŋɔ ka n chaŋ daa yaa. O ni daŋ bia maa. Hey, Akila. Oi, Amara ba. Ka wula eh asibasi mahali kpɛbu ka a kpɛ ma na. Naawuni zuɣu. Ashe n na beni. Zuŋɔ n yuumi. Sa Isma alaafee. Yamali m malila binyɛra ka yɛli ni n zaŋ na ti nya ka a yi a yuli ma di ni ni tim. Yamali m bɔrila li ka di zaŋ so m paami Naawuni zuɣu. A binyɛra maa mi niŋ fine. Oh. Ka ala ka a kɔhi? To, sa Isma. Yamali di ku nyɛ 20 million kpɛma dibaayi maa. Ala million. Oh, Abba. Naawuni zuɣu ti binyɛra maa di yi lahi daɣa. Di lahi daɣa. Booma. Sista Isma, Abba, man ni bɔri laɣiri maa ni binyɛra ŋɔ di laɣim daɣa. N mi ni di laɣiri garila, ban bɔ daa maa kani. A nyɛ o, daa maa kani. Ai, ai. Akila ma ni ta ma ni ma ni yɛn taai shɛm ma ni taai 1.5. Eh? Subhanallah. 1.5. Eh. Sai N suhuri 1.5 maa di pɔra di suhuri yuli n di ninni tim n suhuri a mi n suhuri. Daɣari maa n bɔŋɔ laa zuɣu din kama n di n chani ni tuubi maa. Liɣiri maa ba liɣiri maa ba liɣiri maa ba liɣiri maa ba ee liɣiri maa ba liɣiri maa ba liɣiri maa siriti maa. Haba haba. Ka chɛ ka a yɛla ka ninvuɣ biɛɣu maa ti darigi paai liɣiri maa shɛm. M ma ka alaafee, ban zaŋ o chaŋ ashibiti ka ti zaya ni bɛ niŋ o operation. Ka man ni chaŋ ti kabi kabi n binyɛra kɔhi na nyɛ laɣiri viɛla maa mali chani ka o gba zaa niŋ ŋun maa niŋdi shɛli. Shit. Ka di ashibiti maa ka a di chani gba. Dama din di saha yi kuli niŋ kpariŋ chaŋ nyaaŋa. Yes. Oi, akana. Kere, aya lorma. N bi nyɛla di zaa. Ala ka nya. 150. 150 million. Ayi, doctor. 150 Ghana cedis. Nyini. Ah, encha, acha mi gabo ka to ko hospital. Eh? Acha mi ti jem le to bio. Acha mi ti jem mi. To nyima chikan yera. Naawuni zuɣu ka mama di chola 24 hours. No lab chiyama. To zo niŋ maa yɛltɔɣa maa ni yɛra maa a yi bi niŋ nimmoo within la 24 hours maa a ma yɛn ninvuɣ so ŋun yɛn kpi a ŋun bɛ o barigim office ŋɔ ni yima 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 cham yima cham yima ah no chama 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 ah ana gbubi biri maa na ka di ŋmanila kaman bia ŋun puhi biri o ma zuɣu la ashe joka. 200 million ka chɛ ti zaŋ la 1.5 na n bi chana ma bari wo yɛla bɛ a soni wo yɛla niri bɛ a soni ka ka niŋ yɛli chaŋ ka di yɛn niŋda 200 million ka ti gbubila 1.5 million. Buti buti ma. Ala ka hi. Ala ka na mi. Ŋɔ ka na nya. 1.5. A nyɛ o. A nyɛ pam. Baba. Nyini. Ŋmaligim kpɛm. Wai! Wai! Baba! Yaa ŋmaligim kpe. Asiba saha ka n ʒi kpe. A di mi kum shɛli din mali ma. A naan ku kana nti bɔhiri yɛri ma yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ma maa. A pirigimi mi ni n nyɛ maɣisi a zuɣu ka a baŋ. A wumd a? Yaa ŋmaligim kpe. Nyini! A niŋda nyini a niŋda ni nya saɣim a face. A wumd a? Yaa ŋmaligim kpe ŋɔ laa ka n yɛra maa. A ŋmaligi n-kuli chami maɣisi a zuɣu ka a baŋ. N zaŋ laɣim bɔta a ka alaafee yɔɣu. Nyini, so a bi wumda? A niŋla nyini n ku yɛn be a la kuɣu ŋɔ maa hali ka a zuɣu ti maɣisi. A bi wumda? Nyini. Nyini, ni ŋmaligi ka a doli ma yina kpe, ni bi kuhi a suhu sɔŋ kpe ŋɔ shee jɛn nyɛ ma saha bi mi ma bɔ, chaɣ ŋmaligi ka a doli ma na ka. Faako nyɛla dini Duuma n suhiri a ya tim ti faako Nambɔzɔbo nyɛla dini Duuma n suhiri a ya zom ti nambɔɣu. Yima wundabili polo ti ti Duuma ka o tabi ka ma nya alaafee. N suhiri a Duuma, nyini m-mi di ŋmani.